Su centro debe ir sobre el pliegue del último pétalo pegado. Necesitamos cinta satinada rosada, cinta satinada fucsia metálico, tarjeta de molde, tijera, encendedor, pistola para aplicar silicona, brocheta. Con la ayuda de la tarjeta, dar 6 vueltas a la cinta. Es recomendable que sean hasta 6 veces para que no varíe el tamaño de cada pieza. Cortar. Así se ven cada una de las piezas. Toma una pieza y pega sobre ella una tira de la cinta metálica. Cortar. Con el fuego del encendedor, sella los hilos de los bordes. Por el lado opaco, dobla una punta hacia el centro, sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado de la cinta. Pegar. Dobla la punta del otro extremo de la cinta hacia el centro, sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado de la cinta. Pegar. En total son 25 pétalos. Separamos 5 pétalos. Y con los demás, agregamos un punto de silicona en el centro. Doblar en 2 y presionar hasta que se forme un pequeño pliegue. Toma una brocheta. E introdúcela en uno de los lados del pétalo. Aplica silicona. Presionar para que pegue bien. Por el lado satinado, aplica un hilo de silicona. Enrolla apretando un poco. Termina con la punta hacia arriba.
El centro del segundo pétalo debe pegarse en el pliegue del primer pétalo. Lleva las puntas hacia arriba. El tercer pétalo, pegar frente al segundo. El cuarto pétalo, pegar frente al tercero. El quinto pétalo, pegar frente al cuarto. Toma un pétalo del otro grupo y pegamos en forma de espiral. Su centro debe ir sobre el pliegue del último pétalo pegado. El centro del siguiente pétalo debe ir sobre el pliegue del último pétalo pegado.
Los últimos 7 pétalos, colócalos más adentro, casi pegados a la brocheta. El tutorial de los sépalos y las hojas te lo dejo en la casilla de descripción. Por favor, dale me gusta, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!